Hello everybody, I'm AK and welcome back to my channel. This is 1 minute, 1 phrase, 1 day program. Today, I want to share you an English phrase called live from hand to mouth. What does it mean? It means you have just enough money to live on, but nothing extras. ညီမတို့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့တနေ့လုံးမှာတနေ့စားရတဲ့ဘဝနဲ့ရှင်သန်ရတာကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုရင်လက်လုံးမှာပါးစပ်လှုပ်ရတဲ့ဘဝနဲ့ရှင်သန်တယ်လို့ပြောခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့ English phrase ဒီ phrase ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ပြောဆိုလို့ရပါတယ်။တစ်ခါတလေမှာ from ဆိုတဲ့ preposition ကိုထည့်မပြောဘဲနဲ့လည်းသုံးလို့ရှိပါတယ်။ Let's study this phrase with example. Please have a look at the first one. He earned little money and there were 4 kids and so they lived from hand to mouth. သူဝင်ကရန်နေတယ်ပြီးတော့ကလေးလေးယောက်ကလည်းရှိသေးတယ်။ဒါကြောင့်လို့သူတို့ဟာတနေ့လုံးတနေ့စားဘဝနဲ့ရှင်သန်ရပါတယ်လို့ပြောဆိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်။နောက်တာတကားတစ်ခုနဲ့လေ့လာကြည့်အောင်။ယခုလက်တလုံးမှာဖြစ်ပွားနေတဲ့ကမ္ဘာကပ်ရောဂါကြောင့်တနေ့လုံးတနေ့စားဘဝနဲ့ရှင်သန်နေရသူတွေဖို့တော်တော်လေးခဲရင်းတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်လို့ပြောမယ်ဆိုရင်ဒီ phrase ကိုဘယ်လိုသုံးလို့ရလဲဆိုတော့It's very hard time for those who are living from hand to mouth due to the current pandemic. Let's have a look at the last example. We lived from hand to mouth, never knowing where the next meal was coming from. Now that maintenance hago bega shasaya man matila on. Let no ma basalo yare one ni tangia barelo yoso tonoji chipare. That's for all today. I hope you can understand what is this and how to use it. Thank you very much for watching. I will see you soon. Take care. Bye bye.